الصورة تتحدث، صورة واحدة أقوى من ألف كلمة. تصویر بولتی ہے. Yáni ekkán sóbiye edin hotá buzái de, zedin hotá buzáibolla 1000 alfaz lage. أو يقال فعل يرى خير من ألف كلمة تقال. Yáni házaro hotá ziín hoó za, íinottúareu ekkán ham bicí uttóm, bicí behétor, ze hammán dehá za, manúice dekí fare. Bismilláhir rohmánir rohím. Assalámu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Añí Dec Bidec TV r torfóttu Mufti Iliyas. Yar mazé onorálla ekkán sóbi ainní, ziyán saáiyoré fottíek akolmon manúic óle e hotá buzí faribóu de ki, ei gereftarir name zeibábe modok ba sura salanir biruddé obizan hoiyére Bangladecór maidé ziín solér, ei sóbi yíanor duara iín buzá za. Sóbir maidé duizon Rohingyare 10,000 fis theblet loiyére gereftar goijjé buli hoiyé, kintu ziyán dahá zar fulic edde manúicor cámne, yían óilde theblet ó nái, somboboto theblet fulice luwai féille de óibou. Kiyá thánar maidé neilé ítarar átot faa no za. Eén ekkán dhál banai raikké, ziyán loiyére ítara hámicá dhálor maidé sáda thep edde ail thep iín lagai raikké, ziyán loiyére hámicá ítara eibábe cíkar ól goré. Yían óilde Bangladecór reb fulic ólor siyára ólor bútottu ekkán siyára, étolla yían Arbir maidé, Ingrazir maidé yíanor uottú lekí diyí, sóbi hotá hoó en hoiyére, ekkán sóbi 1000 cóbdottú aró mozbut. Toi yían akolmon ólor háwala goittó sailám honó cóbdo sára, kintu añárar moto kissú hom zehen ola asé dé, ítaralla hoi diyé dé eriya.